Naaiv se yietc zaang yietc zaang naaiv. Singx Nzung naaiv da'yietv zaang. Zoqc nyei, yie doqc liuz da'yietv zaang aengx doqc da'nyeic zaang borqv jienv nyei oc. Nor dauh gorngv, da'yietv buonv Singx Nzung, Singx Nzung da'yietv, taux 41, Singx Nzung da'yietv zaang, zien orn-lorqc. Naaiv da'yietv zaang, da'yietv yiemc nyei naaiv. Maaih orn-lorqc nyei mienh se maiv muangx mienh waaic mienh nyei za'eix, maiv yangh zuiz-mienh nyei zaux-mbiec, yaac maiv caux wuotv Tin-Hungh nyei mienh juangc jauv yangh. Da'nyeic yiemc, daaux nzuonx ninh a'hneiv Ziouv nyei zien, nyei leiz-latc, ziux yiez fei fangv ninh nyei leiz. Da'faam yiemc, ninh se hnangv diuh ndiangx zuangx wuov ndoqv hlen, ziux ndiangx ziangh hoc cuotv biouv, normh yaac maiv nqaai. Yiem ninh zoux nyei diuh diuh nyungc-nyungc duqv longx. Da'feix yiemc, mv baac mienh waaic mienh zungv maiv hnangv naaic. Ninh mbuo se hnangv mbieqv zuqc nziaaux buonc nzaanx mingh nor. Da'hmz yiemc, taux siemv zuiz nyei ziangh hoc, mienh waaic mienh oix zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Zuiz-mienh yaac maiv duqv caux gapv zunv nyei kuv mienh yiem. Da'luoqc yiemc, weic zuqc Ziouv ziux goux kuv mienh nyei jauv, mv baac orqv mienh nyei jauv-louc zungv oix zuqc mietc. Nzunc naaiv bieqc da'nyeic zaang mi'aqv oc. Bieqc naaiv da'nyeic zaang mi'aqv. Nyei pin-soux naaiv gu'nguaaic naaiv, siec baeqv siec aengx siec orqc, buo norm siec. Liuz, da'nyeic zaang ninh gorngv, Singx Nzung da'nyeic zaang oc, zaang dongh naaiv. Tin-Hungh liepc nyei hungh duqv gunv. Da'nyeic yiemc dongh naaiv, da'yietv yiemc dongh naaiv. Maanc guoqv nyei mienh weic haaix diuc faanh lunx? Maanc fingx mienh weic haaix diuc daav maiv lamh longc nyei za'eix? Da'nyeic yiemc, lungh ndiev nyei zuangx hungh diex dongh hnyouv caangh laangh gunv maanc guoqv nyei mienh, lomh nzoih daav za'eix ngaengc Ziouv, caux ninh longc youh orn daaih nyei hungh diex. Da'faam yiemc, ninh mbuo gorngv, Mbuo oix zuqc cutv dangx ninh mbuo ndoh nyei limc, yaac jaiv nqoi ninh mbuo ndoh mbuo nyei hlaang. Da'feix yiemc, Ziouv yiem gu'nguaaic lungh zueiz jienv weic jatv ninh mbuo, yaac huotv ninh mbuo. Da'hmz yiemc, ninh qiex jiez jienv caux ninh mbuo gorngv waac. Ninh nouz haic, ziouc haeqv ninh mbuo gamh nziex. Ninh gorngv, da'luoqc yiemc, Yie zungv liepc yie ginv daaih nyei hungh yiem yie nyei cing-nzengc mbong, Si^on. Hungh Diex gorngv, Yie oix zunh Ziouv njiec nyei lingc. Ninh gorngv mbuox yie, Meih zoux yie nyei Dorn. Ih hnoi yie benx meih nyei Die. Gunv wuov, gunv tov yie maah! Yie ziouc gorngv maanc guoqv jiu bun meih nzipc, zorqv nzengc lungh ndiev jiu benx meih nyei buonc. Da'juov yiemc. Meih ziouc longc hlieqv-biaav mborqv ninh mbuo huv, yaac zong ninh mbuo hnangv zong nie-mor huv muonc nzengc nor. Da'ziepc yiemc. O zuangx hungh diex aah! Hnangv naaic oix zuqc maaih cong-mengh. O gunv lungh ndiev nyei mienh aah! Oix zuqc muangx naaiv deix donv nyei waac. Da'ziepc yiemc. Oix zuqc gamh nziex jienv fu-sux Ziouv. Oix zuqc za'gengh taaih ninh. Oix zuqc puoqv njiec ninh nyei nza'hmien. 12 yiemc, mv jangx gorngv, 12 yiemc. Oix zuqc puoqv njiec ninh nyei nza'hmien, maiv zei aeqv, nziex ninh qiex jiez, meih mbuo ziouc haih zuqc mietc, weic zuqc ninh nyei ga'qiex haih siepv-siepv nyei baeqv cuotv. Da'faanh ndaauh kaux ninh wuov deix maaih orn-lorqc. I zaang yie zoux yietc nzunc doqc oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Naaiv benx wuov Singx Nzung, naaiv benx wuov daux gaux waac oc. Maaih deix dorngx daux gaux, mbuo qiemx zuqc nyei daux gaux waac yiem naaiv Singx Nzung naaiv. Meih mbuo doqc liuz haih zorqv daaih longc nor, zorqv benx wuov daux gaux nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.